Assalamualaikum teman-teman. Teman-teman, anginnya kenceng banget ya. Awannya udah gelap banget. Anginnya kenceng banget teman-teman. Karena kebun aku di lantai 3, jadi anginnya berasa banget, tambah kenceng. Nah teman-teman, liatin pohon aku tumbuh ya, anginnya kenceng banget soalnya. Sekarang ini baru jam setengah 4 sore teman-teman. Rencananya aku mau panen-panen kacang panjang, tapi udah ada rintik-rintik nih teman-teman. Nah aku kayaknya langsung panen-panen aja ya. Waduh, hujan beneran teman-teman. Teman-teman, hujannya berhenti lagi. Jadi kita panen-panen dulu sebisanya ya. Nah ini loh kacang panjang yang aku tanam yang baru ini. Nggak bisa seperti kacang panjang yang pertama loh teman-teman. Lihatin, dia tuh nggak bisa besar, tapi udah kelihatan sudah terlihat ya, kacang-kacang di dalamnya tuh sudah apa, kayak udah mau tua gitu, jadi harus dipanen. Nah kacang panjang ini tuh bijinya juga berwarna putih teman-teman. Kalau yang lama itu bijinya hitam putih gitu. Tuh ya, aduh kenceng banget anginnya. Apa namanya, doyong-doyong gitu ya. Lumayan juga dapat segini nih teman-teman. Sekalian mau panen buncis ya. Buncisnya udah, aduh, lumayan udah bagus-bagus. Sekarang ini panenan ketiga, udah lumayan bagus buncisnya. Ini tuh teman-teman. Panen kali ini agak lumayan hasilnya, alhamdulillah. Buncisnya udah mulai banyak, walaupun cuma dari berapa pohon ya. Lumayan lah, alhamdulillah teman-teman. Cuma dari berapa ya ini, 3 kayaknya, 3 pohon, tapi lumayan banyak yang bisa dipanen. Dan ini teman-teman, aku juga udah tanam-tanam lagi. Nah ini aku ikat pakai daun serai ya teman-teman ya. Daun serai itu kalau aku gunanya untuk ngikat ini pohon-pohon di lanjaran. Kalau bisa jangan pakai apa tuh teman-teman, jangan pakai tali rapia ya. Jadi nanti kalau udah panjang ke atas ini bisa apa, kita lepas karena kan ini juga organik ya. Ini buncis yang jenisnya bijinya warna putih ya. Lumayan menghasilkan ini. Nah ini pohon cabe, walaupun kecil-kecil gini tapi apa namanya,
buahnya lumayan banyak ya teman-teman, cuman nggak besar-besar tuh, kecil-kecil. Tapi alhamdulillah masih bisa kita manfaatin aja buahnya. Tapi dari pertama memang ini kayaknya kecil-kecil, apa namanya, buahnya ya, nggak tahu kenapa. Kalau yang ini bisa besar sebelahnya nih. Nah ini tuh teman-teman, lumayan lah. Kayaknya untuk sekali kita nyambel bisa ya, apalagi sekarang cabai lagi mahal ya. Alhamdulillah nih bisa panen-panen. Ini juga nih teman-teman bisa dipanen. Insya Allah anginnya kenceng banget. Ini tadi yang di atas ya teman-teman, aku turunin karena tadi rubuh. Nanti kalau hujannya udah reda, kita naikin lagi ke atas. Nah ini juga nih teman-teman, terong mau aku panen aja. Ini terong warna apa ya? Apa ungu, apa hijau ya? Karena aku banyak nanam terong, ada ungu, ada hijau. Tapi gini teman-teman, ini nih terongnya nggak bisa besar. Apa mungkin media tanamnya ini kurang ini ya, kurang subur atau bagaimana? Tapi apa namanya, terong-terong aku tuh nggak bisa besar-besar. Jadi ini mau aku panen aja, karena biasanya terong-terong aku tuh pada busuk, jatuh tau-taunya. Jadi ini kayaknya mau dipanen aja. Nah ini teman-teman, contohnya ini nih, terong yang ini tahu-taunya dia udah kuning aja tuh, tidak besar tapi kuning. Jadi yang tadi itu mau aku panen aja. Nah yang ini ya teman-teman, dipanen aja ya. Bismillahirrahmanirrahim. Gak apa-apa lah, kecil-kecil juga, soalnya daripada busuk, sayang ya, nanti malah kita nggak bisa menikmatinya. Kita ambil dulu ya yang pada jatuh. Ini nih terongnya nih teman-teman tuh, biarin ya, diambil aja, sayang soalnya. Nah ini ada juga yang ini nih warnanya ungu, mungkin ini terong ungu kali ya, tapi ini hijau, sampingnya ungu. Nah ini juga mau aku petik aja, biar aku panen aja ya, walaupun kecil ini teman-teman, tapi aku mau panen aja. Nanti paling aku mau ini juga lumayan sih, banyak, cuman tidak besar. Nah ini loh tuh, sepertinya aku tanam terong kali ini nggak bagus ya teman-teman, sepertinya gagal tuh, nggak bisa besar-besar kayak waktu aku pernah tanam terong, itu hasilnya bagus-bagus banget. Tapi kali ini buahnya kurang besar. Nah ini karena kalau aku biarin aja, aku tunggu, kalau nggak busuk dia jatuh terus busuk, kalau enggak ya seperti tadi langsung jadi tua gitu. Makanya jadi walaupun kecil aku mau panen aja, tapi lumayan banyak tuh, nanti kita sayur santan aja ya. Nah ini tuh teman-teman, alhamdulillah ya udah
ada yang kita bisa panen. Nih teman-teman, hujan ya. Nih kelihatan ya udah hujan. Airnya juga udah jatuh ke pohon pisang, kelihatan banget ya teman-teman ya. Nah jadi mau aku sudahin aja dulu panen-panen aku hari ini. Terima kasih teman-teman. Assalamualaikum.